nongnani katar video jotono nopong kaham ke tini gang college thana nai tongo hingke ko goi bosong mai baksa thanai hingke bono hingke bini school nokor kelang thangsinai ta hingke jeng tawai ko thang tong gari phai tong phong kaba jeng nokhor laikya ta hingke ko tabo ke jeng kheto sopai kya kheto jora haino boi mai bori tong noi kheto kabama lokman an chese lok tongso hingke tabo koro birisa sok paijak gari no nasing tongo gari si phai o gari phai kena hani phai mele na biang lai talang kha ka baide hingke jeng tabo gari kakha hingke no biang o bakhane uri tei kuno saimia sida haino ba sip garam nang hai wara ka thangnai tongo ta jeng tabo hingke oro bazini basajong no gari talang sinai tabo hingke koi songno bongni school nokor kalang thangka hingke tabo hingke jeng xerox dukan habaijak exam ni form karina bagai yang gara ka jengno lerjak mani dukan dutugui se jengno bo jaga hap hanai naituga hai oro nasingma tongpai ke jeng bai baksa botama ka khorwa da anu bidi ti sama nugai kotai naski hati se huna ti ba hingke tabo ke jeng college bakhak nam dilaikha oroni nokhor kata bajani oro sima bathak tonglayo kha dara tamjon kago sopai hune nahana thango college sopai mele nasidi bri rong line bisa koloma bo jaga sopai tongpai kya asika borok kabangma sengoro tabo exam fees bai akobai dolma suna asongai nasingai tonglayo darbo phaima balokjak jengmai basang nasingma tongjak khabo tei masa dolka basa phaya kora asongai nasinglai jak neng suga tini marke nogo sogai no musung suga hingke ko jeng bazaro sopai kya tabo habai kisa tiffin rok khainai mayo khuijoga hanai hingke obo tang bazar sabela guys comment khaiye ang nongno bazar ni mung saya norok sinike comment khai sadita hingke ko sini sajana sopai kya angke puri chasnai ni puri na kha borongke birani chanai hingke oro angke mobile ni speaker slamna hanai hablaijak mobile dogano hingke ko oro angke apple komala pailanya hani nailai tongo ang paya duani dol payo tei ko bin baba hamya hambala angke bo apple komala rok paita langna hanai nai tongka tai ko do guys angul khasi tongjak no thung tongma se kaisa aniyago kalairi rodo hingke ta kaisa hingke ano kaku kaisa na wai terai khainai dite dati hini sawung ka ba kaisa na man tang gano kaining geda ba to nai laga sen kahama ke khasi toniyo ba nang kaisa kahama jong thung toma yago kalaira kata ano kaisa chawai tere tiyan tang kaisa tere kata nang ba sa jose top tap a boot dana yes boot chur phudare re ei chu tang kamo go boot ok mo surel ya guys tabang ko hone mamai songna hani kang sejana balai baja jana hanai orona ka pias mosa berma som gabono baja khainai tabo sejana balai na ondro sejana balai no baja ama angka ondro jana mungja hone andro songnai ke koyang kha amo mosore helap tongka bano tiar khai ri sinai ta hingke ko boxai sile khamoi e ko do ami mono je ang college ni phai thujang no phaimenta ta phon basaya kuasa ka thuima no borok pa ta phon basaya ami bu mano no bo thujang no phaimani bongge biang basai thangasido borka ta phon basana mutu manje ko hingke guys tini bai video asung sinai ta yan video no chaja hingke like comment share subscribe kan ta podi jotonan hor kaham good night guys.